PGR Vijara Putak Assam CM Kichak Ateng ke Pleng Pledada Putak Disia Sai Hem Lapen KAC Along Lu ke Pajerdang. APHLC Klembang Phu Hukum Singh Teron Mati Vision Son Teron BJP Racharya Song Along Kachipa Ogdun. KAC CM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pen MS Ingleng Enterprise Akulat Kang Pupon. Pini adab birta long pen kadu kabya phantame adab ke mya kardom nang pazuriklo tang te pini adab birta juitha Kidam tang apora hut PGR Vijara long le long aron re pen ki do tuma phan tharle nang ji pukache song amia kar biang long long penang an ade thelo bangso kache song ami akar ke thea teng pen sai jok jesi Assam Sarkar la pen ke isiang bong sai jok je chingki chethanang koklo ka chingki ka chethana long kache song atum ko pima ki jong dun ateng do ana sonta Assam Sarkar la pen ke isi atum che don dun lo la so phi Assam Assembly elections ke do ko ka jok do an asonta claim no daksi arni papar nang koklo bonta piniarni an election same jut edlo lapen lamcha ki piatum a sarkar matsi election same hailo lapen sarkar tame latuma matsi ini ponlo setame hala PGR Vijara long le long ke do tuma phan tharle po pulam chak bangke Assam sarkar lapen ke asia tumta ki pangkhria sonsi dokok ajok puthot la so puthak ke claim ke dam pon thujia phan PGR Vijara phan ka che songanok be tumpen piniaru ni phaithong ke pani CM Dr. Tuliram Ronghang aphan panong si KAC along lo pidam lo anparta Assam CM aphan tame panong si Disia Sai Hem along lo pidam lo Bangso lo ke pajer dama hut pherang ke pen kache patheng no hut nang ke pachini dona tengke Assam Sarkar pen KAC alam chako ansi ke claim ke dam ke tangma la hai phutha kar biarat mate kache songnok be tuma phan nang paklang nangji anparta kewangji aru ni phaithong ke parni aprang ave ki roithu amai nang hangsi chingwai thu nangji jongsi patoi te pulote arona teng pen puthot bangso phutha kache song amia kar pathe pon thu nang kok poputa kache songnok be tum pen ke ther pa do ke lang pon pen council pe hang pon ji pu la so bang don ta thelong la ke hang pon council pen avela asili to bang ke chong hong che pan ning ding lo la sin dong na bang ke jong si veksom serek pu te litum ke song to bang ke puthot abada social media ka do pen cheng lok pen an dim long tum la so lam prang bang apale do lo la sin non ki pidia bang ke lam cho ke lo a hok a hak la da council long wang si da ps phan dilip perang phan alang li phan memorandum be review meeting bang council long pan hangji pu non tang hedat la soba puthak paprap din ka hangya phansi nitum la dak memorandum pilo la pen thong ke ban yan nitum alang tuhan deadline pilo dong si alang tum la song bong pe jong se avi pu te la bang li to ba ke song ching phit pu si risoi jang tu jisik ba melo aprang ke jong si longle phelang alam jong se chesong lo pole da so ka chesong ke la ke PGR Vijara farmande teli la ke karbiang long government land departmental land longkans ki doma longle ka cherai bori longkans ki doma forest land longkans ki doma keche ki besudum longle karbiang long na cherai ko an ma ke do hala so bang mane pangrum pet na sikatu ke ka chesong hala bang thek long lo tame ke damtang lang nang lo tang te jasimet pet PGR lam jong si tinpur nang kola hok tema ame nang ke karge PGR long pensi ame nang ke kar tapi lang nang lo tang de PGR long bang ke chengsi jong si ki PGR lam jong ningge tang lo tang de PGR long bang case do kok ke la ke high court la ke sub judice ke subjudice pula di polo chesong pang tararat ke chesong taparat ke pu ka chesong lo pula court case do ko ka chesong lo pula subjudice polam sila ke karbing long to kono tuma theklong ta nona bangke halo so subjudice ke nang avi tanglo sinon bangke council atum han mangsi arpu pe kelo dake non ke court along case dolang court atum ke na along la dak subjudice la pen non ke case do pomnang bhala tang nang che jok do nalam ke non bangke council la pen ARO circle office song sila bangke arpu bang pe koklo flung the terek retan la bangke council la long sinon bangke ajak kong bangke nang pe ke do high court pen thang na ta la dak bang nang che jok na pusun ke avelo aposi halo so hut ilitum lang nang kulotang den nona bangke hala utor bor bil along ta VGR long bang hala ke PGR la men VGR pen pachir ape hala ke PGR pen pachir ape hala VGR ke la ke kaprek hala ta ke election claim po la pen don la son do tulang borlang therlong LP school ME school high school borlang therlong kisan hindi ME LP and high school borlang ther soil conservation dudu colony khanbosti Kherni forest land Bokajan Jadab Raigram Silonijang market area Lamsakhang tribal welfare cooperative farming society land Hawaipur Jirim Bazar Khatkhati Lahorijan Rong Nihangdak Dipulonglo
lapen an parta longte troxy adim long bangke election claim nangji pu lapen claim pu pusi second tripartite talk state pen katin ki hala ke kroi pono lapen an parta me wolongom ji long ke claim ji helang pilong girls school long ke claim ji lapen along bangke ke claim i phan bangke che kroi pon et lo hala so tame hala so porhut bangke alang tumang pulo election dok taklok lapen prime minister ke bang program dokok home minister ke bang program dokok law enforcement police force man angka vide de join bang election claim ekte posi la election jong si ke parlo politic ke election ke claim lo posi election bang ke la puing sam din pen la pu padam nang la pen aport avilo pot si code of conduct chak lo posi la pen election ki jut jong se sarkar ta nitu ma sarkar ma si ka che bang lo protang pe election ke claim po la pen an parta me bjp tum non ke do ma sarkar tum jong se lang nang polotang te alang tum party a manifesto long dak bang ke main objective aim mang la tum bang ke encroachers man illegal encroachers man katharle ki phung bang si main aim objective bang halal tame non bang lang nang polotang te non sarkar nang form de dat de jasemet pet bang ke main importance bang la so ka che song ban ko mane paran dam nang lo ko mane vi bu nang lo ko mane maring fu so nang lo ko mane tuma king chinglok nang lo ko mane tuma ari chinglok nang lo ko mane tom ke aking mun po apet ko mane phan ari apet hala lak thom aring hu ke so hele mu ke chotan ki pg pu hala so tang kana non ar pipon pela sida me hala dak bang ke ko mane phan apu theng wang ta ho ko mane non anta king ben damode ramchot rongchot pen thon ke so ka che lang atum la pusona tum da don non hong from sen tame hala hai ke meeting minutes made cabinet along ka che kroi pon cabinet a decision sai selo hala hai ke tan non anta la hai ka patling pon bang abilang aposi hala so tame ka isi alam ka che kroi bang a che klo jon pen e phong ke review meeting donai la pen council pen bang che klo jon pen every 15 days pen si isi review meeting bang ka do konai che kroi pon la si non bang ke election adam elo sarkar da bang elo sarkar da same sarkar sing nilo kang dita same chief minister lo kang dita same cm lo son thak se cm nan parta kono na mla pen minister ke man chupo ang ding ranang lechu atlo ing samjin pen party lang tim election parta chong itum da man ping pilo kroi lo ardu lo tang te non people lo claim clear ke tang te ke cheng si sarkar kang ni lo pone ke cheng si ke claim nai ke komane dak aron re pen ke do ke chi a he manu jok si patong frang nai polo tanon mahala sobang ke claim bang ke nil bang theklong kon pe desi pir thela hai konane ne party meeting bang ke claim bang si paphang rong so theklong rong lo idum madu party ban sorsa de badu bana jote ilir ma kemang ke sonbet lo la kupi ma kemang akarat kar i hala sobang claim ponai po hala sobang si jasemet ke mang bet lo to met si nilitum pini bang ke dc office lapen ladak council long tame ps phan bang ke jasemet pet laki la cem ke hai pen lapen an part ame dak dc office bang chief minister la state lapen council la non ni thong ni phai thong kep mate me 30 ang bong nilitum dak ka song nilitum poglilo kar bianglong arada phan mang lam kar dak nang pola menta semet pet non aphang ke pha teng si isi review meeting bang call nang ko review meeting nang chingki nang po ke claim ke nam ko song denglo ke claim ke nami kupulo ke claim po la pen hala so ke claim ke namang theklong le polo te ni phai thong kep a phit bang ke hala mang ke iltum ka song panang deng bang ke deng pon hunang ko pola pen ka song ji aphan mang sin dum chi sik thuiglo lasi lasolong mangke lage ko mane kar bi tum jong sa ning ki bi do ko polo de choklo nilitum da ka che song non piniar jabra petum hansi ning nang thebek nei pulam tabe ilitum mang non bang lang nang plutang te komat sia hok lo komat si chobai lo komat si ke chok lo komat si ke chok telo komat party flag lo ker komat so slogan ti komat be si gidun komat pen ko so si chela hala hai lok ka che jong ka ti tu ba si tum ga pir the ki sung tinet to chok lo ning che the ning king sam si pusame akar bi tu ma ki sung ko bi ma hala so ki sung bani chini nei polelitum tanona kisung ke phobek bang che tini detsi non bang ke ilitum mai ka prek prek lamang situm che pat herong so man rong ti Aruni phai ingkoi suri hini rengkol trokar ni APHL sialong ning kan trok si claim si pa bangphu hukum sing teron mate vision son teron pen penang ana bangphu bang phiatum BJP Racharya songalong chepa ogdun tanglo Chethan dami hukum sing teron ke inut APHL si Racharya songalong ke claim sip abang phulo lason si social media cha tai long pen chethang klong abang phulo kedam tang ning kan trok siang bong alang li BJP IT selatum pen lam the ke chepang jar ami hi pasu dun mon abang phulo la an chota kali si alang li hem anta BJP claim bang atum dam pen kateng kheng dam alam anta social media long plup an abang phu iklo la puson abang phu si diphu lang mili pathu aklama long ke ong dung APHL si ke kroya atum pen BJP chewar dun rup ke kopi apot lo mapu ke ong dung atum chethan sailo la si alang li pen kopi athesi BJP ki dun ma ka chethan alam the arjupon iksena Heklong lo Karbiang long adang lapuchakali litum all Assam de non kedam tang litum 2026 MLA election aputhak ilitum thek panong lo
pipot ma pelotang telitum jati kreh ni tum same labangso Bharatiya Janata Party lakelang litum isi ing tangkring a party lapen tirthe hinanat alang litum kacing dhur hinamone ahinanat alang litum asam angkang chola pugali pregyam state long tame alang litum isi project alang litum rat atum apan kanghon kelang pona sarkar lapen kacing dhura mo hinat alang litum ke claim ke dampon mesen ang thek laki litum apan paklang kon lo lapen kaprek asong atum bangke non ilitum thek long lo alang litum leader atum kace jor lapen kace nam alang litum aning cepening dingon isi aphi kidu na rat suri armu atum apan aphar lu kace jor sai sialang atum bang claim lo sinon hejong ilitum ke damtang 2026 MLA election along ada Karbi Anglong pen isi alang litum cipulo kang tangkring regional political party bu selang litum kaki sita ceparo kapon lo labang sosong laki episode si hello tangte alang litum non kedam tang MLA election arijal penajok ilitum heglong lo alang litum along radatum kacerap kacetodu na bangawe polam babang ke ilitum election result pen ilitum heglong lo alang litum election result ke klangdet manalang tum ke claim mane result ke remahut alang litum rat ang no ke thara kacepala malam da litum heglong lo alang litum kaprek bluetooth pen ke transfer taho di alang litum kaprek kuplum api ke kening da mason alang litum topik di kona ne box ke la taho kaprek si alang litum lapuzon alang litum di kening ye pon tab dopik tang te litum las bangso election kedo bomahut along tin polling center along polling agent alang tum cibin de lama laki litum polling agent toin de pokai litum laki alang tum aronda kalilo la penalang tum claim kelo alang tum polling agent same cingbai peme se thek mucot tum apa alang tum cetoy don lo la solong pen polling agent pen ana polling center along pen high strong room along alang tum hello wing ajo towar e beng along labang so box apan kopine kelara saya alang tum claim tahai mani pusi alang tum agent tame labang so box ke pon boma gari long alang tum cetap donji lapen bang potro katum ba penangan armuong bucat tum bangke ha strong room long an di labang so box ke la tang ho puayu ke konalo make alang tum make ni pen thana si kerem pe melo APHL si tum kerem pe melo lapen labang so song la ke cing dhur ne derji kopi pon ma blutang te ladayak along ke do leader tum JI kathar pen danglok angtong inti kathar pen danglok rajesh tiso pen danglok lake alang litum ke rada pan karja pip hip abang pugali lapen alang litum ke highway nang ji po alang litum andingar lo ke ave alang litum ke election nang lele aprang lo pelutang te alang litum rada pan pa confusion si alang temang bong sita kacuri kacoman alang temang bong same ron thama kai kita kece bohong alam the litum thek long di apong tin election tami litum thek long lapen rada tum same pamang husi APHL siang bong kece bohong APHL siang bong kecing ton APHL siang bong social media long kece post laki litum ke Karbi Anglong rat dang sila ke litum thek long bek lo alam lo lake tang ke alang tum election apor ke alang litum leader ang bong kecing hon lapen radet tum phana hok ke haji phan karja puntir alang selang tum ni yengi bonda alang litum bang rat tum phan aning ke bibia sai si claim si alang tum bang election ho bang ke lake mo result ho bang ke alang tum bang ke kai ke sita di lang no dak pensalang tum kai kita kerem sinon ke bangji MSC election bang ke an so se alang tum homosting ko rat truck tame kerem par e prat alang lake niliteron sangu se lake ni pon me thangalong richarai kom nangji polote beha bepar ke claim ke dam ana thu se tame paprang dun nangji lason si dong mukak ari so atum pen chelang pon pen me thanga ke eng charja pon si MS Singling Enterprise Wholesale and Distributor akulat KACCEM anparta MLA Dr. Tuliram Ronghang ari deng pen ingpu pipon aru niphai ingkoi arni dong mukak ahi thi anglong MS Singling Enterprise Wholesale and Distributor akulat kang pupon KACCEM anparta MLA Ronghang ari deng pen bangso kulat kang pu pipon along BJP Assam Pradesh ST Morcha dun Maipu Kesop Timung Dokmuka Municipal Board Vice Chairman Rebecca NTP Ward Commissioner Sarlongki Tisotum pen danglok dong muka kalong kedo penang an manpeng ke theki dingatum chitong dun so sang ding like pakir pon da unemployed youth educated electric service bang pu long sugar England ang le da England da price for maintain sung pon tan si ti la pen lang o pu sala ke jo so sang ding kon ni ko lo
Masih ada tinari sojang tapi sonyong si ini kan yang hasil jam self dependent. Ason claim rep pulang dia lagi. Anda tinta kering dia website ke isi mesin atau orang pun. Sir, kita mana একদম কষ্ট পিরানো স্যার ল্যাংটা পাচামচে পিনাং পিনুং হে লাসিনাং লিহিন Kamu tameAsumat hapon lo tengketa ni nak na GM General Manager National Highway pan ni non tame non ko ni National Highway engineer lo pen chief engineer pan ni kulada hempu long sodar ingleng lapen ari sangho tumke than pon ke bangso kulada long langa ok broiler avo vokak vuati heihui wholesale ador pen hormu piponji pusi than pon lapen bangso kulat pen ajok methang karbiatum rong rup malom ahok pet pen kulat ke chubiji ningke hangatum aphan tangka kaching hong pen hormu piponji pusi than pachini pon la non karbiatum la bepar bang itum ki claim nang pupu ga itum alam ka than jogali akka men si claim nang pusni tum pini minna yer po do an pe nitum mina poisa chirungsi pinnya dang tum angchon ki choite mane lang ok du po da buok du po lokel abu du po sonali du po bukak dui angton mane la hem kai chower item mang dang nitum mane ki pi phansi tum ka borilo kasi nitum ka bori chot ke choksi dei de mala se ka dak do an entire la Gritar tokmo ka parukha fuluni pencenglok dingong mencelok adok avekar bitin tame labang sun itum la bepar hing ipaching thur bang itum det peng chok chite ma la sinang itum a blessing ai rumi long pu pusin tum pini ning chipat hepik lo jasmet pet nitum thang dagali labang so dukan bang itum bipik te poi tame itum aman hepik kar beng long siam son doktor tuliram long hanga ke hai nitum aphan labang so dukan itum han bepar ga ki biya ve ke the ave porang lima tha pe nitum han ninga parung kang po nitum ninga rong pik lo kasi mane ninga rong pikhanang lo alang li to alang li phani tum ninga klong pa kiru pipik lo yalang li tum long wang pen ladak ning nang pa thekang tekang je bipar biha pen tai tum kar beri soi jang tum chingthu nei ko alang li kama thakang poni tum mane ninga rong pik lo lada bang wholesale hansin tum ke target lo lage nitung 24/7 khulipo aju tami dak muni to koi aju tami naing tami tum ingpu po lape nitum ma initiative ma nitum ma planning bang thetan nitu abang ke labang so dak dok muka long pinik CM sara blessing pen kang pua hempen bang si rong atok ano karberi so jang do ko mani yong si lang ok chu yorang tung buti chu yorang tung bu ok chu yorang tung lahai chu yorang tung ato pha nitu mane dak pen aki joy pi mane baki pi nitu baki pi poni sam poisa choni mane zero investment pen dami nitum la dak pen karberi so jang tum yong si bipar biha claim seriously la to at juitap te gadok vela ok than bela tum yong si amina hemtun chibuchei bulo buteni tum dakpen manela haya scope ki pi phani tum aplening do wholesale la pai convect pula dake lage hola kom chet si hola ni tulong bang pon ki jorum ta retailer rum ta jorun ji mate las ni tum bangke lang oga bangke ni tum direct andra pen si wanji phansi planning ni to lasika dog ve kar bera da hir jumi long putin tum andra pen yong si ni tum lang ok ta van le putin ma dor kom heko lasi boiler pen chenglok ka dog vitan tum mane ador jumi pigi da wholesale muthi jon ni bang long le lo he इंता जाके माने लिन फोके थेरो के पेन लोबते होलसेल aru ni phai ingkoi suri hini reng kore trokarni ni hangkar bianglong havar ke hadalong aru ni phai ingkoi suri hini reng kore trokarni ada pangko ihum scorpio ahem konglong along chainong pen bang trok atuma phan haurak hat rai kom sai khia tum pen nepon longlo Iho maki Scorpio registration number AS01GG7927 ahem konglong manja pen bokolia nathu ke bang bom apor hut inu da bang phu bang so Scorpio ahem konglong aphia phi nang dun si haurak hatinia lia long bang so ahem konglong aphan che kompon lo setame nepon long le la jok bang so Scorpio haurak hat anat ka phitlo bon setame bangso ahem konglong aphan kinep dunchi aphan bor ipon si haurakhat borbil hawaralong ada por phai plira chitim apor hem konglong pasang kok amat hidiana thu pen ke ka chi aphan bor ipon lo setame rongara tum che kom dun si chainong kang hu atuma phan nepon si haurakhat police atuma phan jonnie chainong lapen bang trok chainong kang hu atuma phan hodai pondo Chainong kang huatum Nagaon district habar pen pusi pachini pon lapen amen Abdul Nasir Mukesh Ali Soksurin Islam Asabul Islam Mukarul Islam lapen Foizul Islam pusi pangthek pon
তোর নাম কি? মুকারুল ইসলাম। আর আপনার নাম তো? হ্যাঁ, ফরজুল ইসলাম। ক'ত ঘৰ? চাপৰ মুখ। কেইজন আহিছিলে? কেইজন আহিছিলে? 6জন আহিছিলে। কি কৰিছিলে আপোনালোকে? আমি আহিছোঁ কালি শহুৰৰ ঘৰত। সিহঁতে কৈছে পাৰ্টি খাব, আহিছোঁ। তাৰপিছত লগত লৈ আহিছোঁ। কি লৈ আহিছে লগত? সিহঁতৰ লগত লৈ আহিছোঁ কি লৈ আহিছে? চুৰি কৰিবলৈ। কি বস্তু চুৰ কৰিছে? গৰু। কি গাড়ী লৈ আহিছিলে? এইটো গাড়ীৰ নাম নাজানো। গাড়ীটো কাৰ? গাড়ীটো আমি নাজানো। গাড়ী নাজানে আপোনালোকে? গাড়ী আপুনি ড্ৰাইভাৰ নেকি? নাই নাই, গাড়ী কোনে চলাইছিলে? সেইটো আমাৰ চিনি নাপাওঁ। কেইজন আছিলে আপোনালোক? 6জন আছিল। 6জন। Tang te pini ada pa birta bangke kang tonik lo kado kabeta me 2 me thak me kurwang tru.